Ngeringin rambut nggak perlu lama dan ribet lagi. Desainnya cantik banget, ada motif bunganya, bikin mood auto naik. Cuman 400 wattnya pas banget, ngeringinnya tanpa bikin rambut terasa terbakar. Kenalin nih, Philips Hair Dryer Dry Care, kecil compact. Tapi anginnya kenceng pol. Beneran bisa ngeringin rambut dimanapun. Plus kalau beli sekarang di official store kalian dapat gratis sisir mini dan ada kesempatan menangin Pants Longchamp juga. Yuk langsung cek keranjang kuning.